Subuh ini tausiah kita bersumber dari surat ke-88, surat Al-Ghasyiyah. Materi yang disampaikan adalah berkunjung ke kampung akhirat. Kita akan melihat pagi ini apa yang akan terjadi nanti setelah dunia tidak ada lagi. Awak caliak apa? هل أتاك حديث الغاشية. Pertanyaan. Pertanyaan itu datangnya daripada Allah, nan ditanyo awak. Terutama orang-orang yang beriman. Kalau indak beriman, ndak ka nyo danga doh. Nyo anggap angin lalu. Kadang-kadang nyo sumbek talingo. Tapi kalau orang yang beriman, nyo danga elok-elok. Kenapa Allah bertanya? Apakah Allah tidak tahu? Jaleh lah dek Allah. Allah Maha Tahu. Apa yang terjadi jutaan, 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 triliun tahun yang lalu, Allah tahu. Yang sedang terjadi, Allah tahu. Nan ka tibo jutaan, triliun tahun yang akan datang, Allah tahu. Apak lah mancubo maetong bara ember aia di balakang ko. Ado 100 liter labiah, ado 3000 barel labiah. Nan tahu Allah. Kenapa Allah bertanya? Kalau ayat itu diawali dengan sebuah pertanyaan, itu pertanda ado berita-berita yang sangat penting nan awak harus tahu, harus jaleh, harus paham untuk menguntungkan diri kita. Ibu guru di kelas 6 batanyo kapado muridnyo, "Anak-anak, apo ibu kota Padang? Apo ibu kota Sumatera Barat?" Ndak tanyo ibu, ndak jaleh ibu, kok batanyo? Karena penting. Apa kata Allah? هل أتاك حديث الغاشية. Sudahkah datang kepadamu berita yang mengerikan? Jaweklah, Pak. Alah alun. Alah. Kalau alah, mari kita perkuat keyakinan iman kita bahwa peristiwa itu iyo ka tajadi. Kalau alun awak mandanga barita tu lai doh, kini ambo sampaian, Pak. Sudahkah datang kepadamu berita yang mengerikan? Banyak berita mengerikan di surat kabar, di televisi, di YouTube, berbagai macam media. Ha, tu ndak tangguang banyak. Ado seorang ibu mambunuah anaknyo, ngeri. Ado kapa tabaliak di tangah lauik, ngeri. Tapi ndak itu. Ini adalah berita tentang kejadian nan ka dialami nanti setelah dunia berakhir. وجوه يومئذ خاشعة. Ada wajah-wajah di hari itu, ada beberapa wajah di hari itu tertunduk hina, manakuak jo pukang, ndak talok mangkek kapalo, tamanuang, galau, manyasa malah. Kok dapek iyo jauah dari awak, Pak. Amilatun nasibah, yang bekerja berpayah-payah. Pacuma se kayo, kayo ndak ka manolong. Pacuma se pangkek jabatan satinggi langik, ndak ka nyo tolong dek pangkek tu doh. Padohal mancari pitih siang jo malam, ujan jo paneh ndak jadi halangan. Kadang-kadang halal dan haram ndak paralu bana, nan penting banyak, ndak ka nyo tolong. Cimantuang di Bukik Potoi, jarajak di Tanah Taban, bakeh bagantuang nan lah putuih, bakeh batijak nan lah taban. Ndak ado lai. Kalau di dunia, tu nan dibanggakan, pitih banyak, pangkek satinggi langik. Bangga. Di akhirat, Tasla naron hamiyah. Tinggalnya di dalam api yang bergejolak, narako namo, Pak. Neraka itu panasnya entahlah. Ada suatu hadis mengatakan, 70 kali lipat panasnya kompor LPG api dunia. Angek bana. Iyo, itu mako disampaian berita ko. 70 kali lipat. Sadangkan api nan ado kini se ndak tatahan-tahan doh. Dia bergejolak, dia mengebubu. Tinggal dalam api yang bergejolak, api neraka. Kalau urang mangecek tu hotel prodeo. Di situ ado hidangan, disadioan makan, disadioan minum, disadioan tampek lalok, tapi tusqa min ainin aniyah, minumannya air panas mendidih dari api neraka yang panasnya itu 70 kali lipat. Minum. Lai disadioan. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. Minuman air panas mendidih, makanan buah berduri. Kalaulah buah berduri nan ka dimakan oleh penduduk itu, la yusminu, tidak akan menggemukkan, dak amuah gapuak dek nyo doh. Wala yughni min ju', dan tidak pula menghilangkan lapar dan dahaga. Mano lo lah ka bisa gapuak, manga lo bisa ka ilang lapar, nan dimakan tu api, nan diminum api, api naraka. Lai takao, Pak? Lai takao, Pak? Nah, itu mako disampaian. Nyo sampaian dek Allah, berhati-hati, waspada, jan sampai sinan. Kata Allah dalam ayat yang lain, "Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat." Tidak akan mungkin masuk orang kafir itu ke dalam sorga-Ku, kata Allah, sebagaimana tidak mungkin masuk gajah ke dalam lubang panjahit. Ni perumpamaan Allah yang bana, ndak mungkin, ya ndak. Lai mungkin masuak gajah ka dalam lubang panjahit, Pak? Bu, lai mungkin masuak gajah ka dalam lubang panjahit? Indak. Baa kok gitu? Gajah ko sagadang apa? Gajah sagadang apo? Sagadang jawi? Indak. Sagadang kabau? Indak. Gajah sagadang gajah. Nan panjaik ketek, lubangnyo aluih. Benang saja susah masuk ke dalam lubang jarum, kunun lah kok. Lahum min jahannama mihad. Di dalam neraka itu disediakan spring bed, tempat tidur, biklen, tapi dari neraka. Lumayan, Pak. Kalau spring bed awak di rumah, sajuak rasonyo, lamak raso pungguang, baru takalok, ha, ndak takana lai. Ko dari api neraka. Wa min fauqihim ghawas, di atas mereka ada lagi selimut, selimut itu, bed cover itu dari api neraka, serba api. Itu baru selayang pandang. Alai taragak masuak narako, Pak. Oh, dalam narako itu rami, Bu. Masuak ka sinan tu basamo-samo, berbondong-bondong. Wasiqal lazina kafaru ila jahannama zumara. Dibawa orang-orang kafir itu ke dalam neraka basamo-samo. Ado guru sinan, ado murik, baa guru kok masuak narako? Iyo, mungkin tanggal 1 se nan datang capek, kalau tanggal lain nyo acok talambek. Contoh, ado urang kayo nan pilik, nan sangarapiak masuak narako, dek indak mangaluarkan zakat, sedekah, ha, baungguak-ungguak bantuak Korun. Ado ustaz di dalamnyo, ado pak ustaz masuak narako, Pak. Kalau tak murah jadi ustaz ko, Pak, rasikonyo gadang. Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Hai orang-orang yang beriman, kenapa kamu berkata tapi tidak mengamalkan? Nan banyak mangecek bakato tu, ha, ndak diamalkan. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Allah sangaik berang, benci bana Allah kepada orang yang berbicara, berkata, tapi tidak mengamalkannya. Ndak karena itu. Berbondong-bondong masuk ke dalam neraka itu. Nan lah jalan, nan lah mamboking tu Abu Lahab dah, Pak. Paman Nabi, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tabba." Fir'aun lah mamboking jo. Namrud sato lo mamboking ka narako. Kini ado jo, Pak. Nikita Mirzani lah mamboking lo ka bawah. Ndak murah itu. Lai ka namo mangicok narako. Satu hari dalam neraka, dalam surat As-Sajdah dikatakan, "Alfa sanatin mimma ta'uddun." Satu hari dalam neraka itu samo jo 1000 tahun, indak 24 jam, Bapak. Kok dapek jatah masuak narako 2 hari? Iyo, 2000 tahun. Caliak dek kawan kau, bara dalam kitab amal kau tu masuak narako, ado 3 hari. Heh, 3000 tahun. Saminggu 7000 tahun. Sabulan pakai kalkulator, Pak. Khalidina fiha abada. Mako timbullah penyesalan, timbullah raso ndak enak, manyasa. Wasiqal lazina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha. Sampai di pintu narako rombongan kafirun tadi, dibuka pintu narako dek satpamnyo malaikat Malik, Pak. Wow. Tangango. Penyesalan datang. Tahu diri akan celaka. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Tadi lah nyo baco di imam, Pak. Surah As-Sajdah. Iyo sajadah tadi, Pak. Sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa syaqqa sam'ahu biqaulihi wa quwwatihi, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Itu kecek Nabi, pahalonyo sajadah itu diampuni doso saminggu nan lalu, saminggu nan ka tibo. Alun dibuek, alah diampuni. Eh, tapi jan lah mantah-mantah macam itu. Aden pabuek sajo, bisuak aden sajadah lo, bisuak sajadah lo, tiap minggu, tiap minggu. Eh, jan, ndak itu doh. Entahlah. Satu hari 1000 tahun, penyesalan datang. Rabbana absarna, Tuhan, aku telah melihat neraka. Baa ndak ka mancaliak, awak lah tagak. Mako awak mudah indak. Orang kafir itu tagak di pintu narako, mangango. Oh, takuik. Rabbana absarna, aku telah melihat neraka-Mu, ya Allah. Wa sami'na, telah aku dengar raungan neraka-Mu. Aku takut, ya Allah. Ya Allah, farji'na, balianlah kami ka Padang Lawiak. Ado dalam Al-Quran Padang, ado kok ndak? Karano awak mangaji di Padang, farji'na, baliaklah kami ka Padang baliak. Manga kalian baliak ka dunia, ka Padang tu, kecek Allah, lah hancua, ndak ado lai tu doh. Manga kalian baliak ka dunia? Manjawek juo lai. Na'mal shalihan inna muqinun. Kami akan baramal soleh, ya Allah. Eh. Indak ka barubah anjiang makan cirik deh. Walaupun dikambalikan ka bumi, indak ka barubah, parangai tu lah macam itu. Indak ka barubah sipuik di abuih tu. Kata Allah, "Wahai orang-orang kafir, iko ndak ari baramal lai doh, indak ari sumbayang, indak ari puaso, indak mambaco Al-Quran. Ini adalah hari pambalasan. Kecil kebaikan ditarimo dengan baik. Jahat, buruak, kecilnyo, saketeknyo, tarimo juo." Ah, kecek Allah, "Alam ya'tikum rusulun minkum." Ndak pernah datang di dunia dulu rasul mambawa Al-Quran, kitab suci, yang memberitakan, maagiah tahu sinan bahwa kita akan bertemu hari ini di sini. Ndak pernah ang baco, kecek Allah. Qalu bala, ajo ka dibaco nasi lah jadi bubua. Ada lagi yang menyesal. Wa qalal kafiru ya laitani kuntu turaba. Mangecek orang-orang, orang kafir ko di akhirat ko nyinyia jo, Pak. Mangecek jo, manjawek jo, mambela diri jo. Di ma awak tahu? Baco di dalam Al-Quran. Ya ayyuhallazina kafaru, la ta'tazirul yaum. Hai orang-orang kafir, jan basoal jawek jo, jan mambela-bela diri jo. Kalian diazab, ditarimo jatah sasuai dengan parangai. Jan mangecek jo lai. Kata Allah tu, Pak. Kini awak resek tapi kain sorang-sorang. Tanyo diri, evaluasi diri. Kalau lah mati awak nanti, iyo, iyo ka mati, Pak. Lai namuah mati. Kok aniang, kok pucek. Kalau ado nan takuik mati, tolol, begok namo tu mah. Kok gitu, Ustaz? Iyo, kecek Allah, "Walal akhiratu khairul laka minal ula, kampuang akhirat tu lebih baik daripado dunia. Nan awak takuik ndak matinyo doh. Manga lamo-lamo na di dunia macam iko, Pak. Nan batua salah, salah lego pagai. Ko antah ka baa ko ndak. Manga lamo-lamo bana. Nan awak takuik indak matinyo doh. Persiapan nan ka dibaok, ah, mati. Ya ayyuhallazina amanu. Hai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu masing-masing kamu, apa yang kamu telah persiapkan untuk hari esok yang kekal abadi. Nan awak takuikan perbekalan nan ka dibaok. Doso kok alun diampuni Allah, kok amal saketek baru, ko nan awak takuikan. Prediksi diri, tanya diri, kalau lah mati awak nantinyo, di ma lah raso? Apo kok masuak ka sarugo atau masuak ka narako? Tanyo diri. Kalau ambo mangatokan umua Pak baru ampia 70, mungkin saya berada di neraka. Kok gitu? Tidak ada gading yang tak retak, tidak ada manusia yang tak salah. Tidak akan bernama gading kalau tak retak, tidak akan bernama manusia kalau tak salah. Lebih baik kita mengatakan kita masih kotor, banyak dosa dan kesalahan, supaya timbul motivasi, supaya timbul semangat untuk lebih banyak mendekatkan diri kepada Allah. Kita boleh cemas dengan segala dosa dan kesalahan yang selarut selama ini, tapi lebih cemaslah kalau doso alun diampuni oleh Allah. Ko nan awak cangen. Namun Allah telah berjanji di dalam Al-Quran, "Wahai hamba-Ku, seandaikan dosa kalian sepenuh langit, seberat bumi, lalu kalian datang kepada-Ku minta ampun, innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a." Allah akan ampuni segala dosa dan kesalahanmu sepanjang kamu lai namuah minta ampun. Lai namuah minta ampun, Pak? Lai namuah, Bo? Kok mangguak ibu? Iyo, lai namuah mah. Bilo? Don't wait till tomorrow what you can do today. Alai tantu dia apa arti lah. Dia mau dah jadi tu. Jan ditunggu-tunggu jo sampai bisuak, nantilah, bekolah, nantilah, nantilah. Jan, karano mumbang jatuah, kalapo jatuah. Minta ampun itu sebelum mati, sebelum meninggal. Jangan ditunda. Ah, den kan masih mudo, pitih den banyak, uda den sayang, rekening, ha, mambangkak di bank. Kalau sakik, awak baubek ndak SPH doh. Indak ka Jamil doh, indak ka RSD, ka ma baubek nak? Awak baubek awak ka dokter spesialis, pitih awak banyak. Dokter bisa awak bayia ubek dari lua nagari, awak mampu. Kalau ndak cegak di siko, baa lai, ka Jakarta. Ndak cegak di Jakarta, ka Singapura. Ndak cegak di Singapura, taruih ka Jerman. Ruponyo turun pesawat, tibo di Jerman tu, tasangkuik sapatu tinggi tu, tasungkua. Iduang pacah, kapalo cungak, is dead. Lai bisa minta ditunda. Ambo baliak di Padang se lah malaikat, di sinan se ambiak nanti. Di muko rumah, di rumah anak ambo, di rumah rancak. Ha. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau ajal lah tibo, bilangan lah sampai, kontrak di dunia habih. Sedetik ndak bisa dipercepat, sesaat ndak bisa diperlambat. Nyo tepat waktu. Tajadi macam itu, maningga di tangga pesawat. Doso.